Salut à tous, c'est Monsieur Crafting. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Minecraft, voilà. Donc on va faire un petit tuto, faire un feu de camp. Voilà, faire ce feu de camp. Voilà, donc on va passer au tuto. Donc pour ceci, il nous faudra un seau d'eau, un seau de lave, un lit, des blocs d'herbe, des blocs de slime, des blocs de redstone, des pistons, des murets et des porte-armures. Alors pour commencer, vous allez prendre le lit, creuser comme ceci, de 2, voilà, 3 fois, 2 comme ceci, 3 fois, après encore une fois, comme ceci, faire un trou de 2, 3 comme ceci, 2 comme ceci et 2 de profondeur. Après vous creusez un bloc comme ceci, pour faire un genre d'escalier. Après vous posez un lit, après 2 murets, une source d'eau juste ici, 2 murets ici, et des blocs d'herbe. Donc après vous allez prendre une source d'eau que vous allez poser ici. Faites bien attention que ça fait comme ceci. Voilà, donc maintenant vous allez poser 2 blocs. Voilà. Vous allez vous mettre sur le côté. Voilà, comme ceci, vous en posez un. Sur le côté, comme ceci. Et jusqu'à ce qu'on voit comme ceci. Un tout petit peu la face. Après vous mettez ici, juste devant, et vous en mettez un. Donc là vous avez la forme de votre feu de camp. Là vous rebouchez. Et normalement votre porte-à-main vont sauter. Donc là, vous allez mettre de l'eau ici, où il y a la source d'eau. Vous allez enlever les deux porte-armures, les deux murets, pardon. Enlever celui-là aussi et mettre un seau de lave. Voilà, donc maintenant vous aurez déjà la base de votre porte-armure. Maintenant, on va faire une petite surface au-dessus. Voilà, comme ceci. Le 4. Maintenant, vous allez mettre des blocs de slime. Voilà. Après, vous allez faire 1, 2, 3. Et vous allez casser les deux pistons du bas. Après vous allez mettre deux pistons et casser les deux du haut. Voilà. Donc maintenant vous allez mettre un bloc de redstone au-dessus du piston. Casser le piston. Après vous posez un bloc d'herbe ici, à côté du bloc de redstone. Vous enlevez le bloc de redstone. Vous posez deux pistons. Vous enlevez le piston qui est juste au-dessus. Après vous posez un bloc de redstone. Vous enlevez le piston, le bloc de redstone et l'herbe. Voilà, après vous enlevez les blocs de slime et voilà. Donc là vous avez votre feu de camp. Voilà, donc il est franchement magnifique. Voilà, donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. Abonnez-vous, likez et commentez. Salut!